Gua bingung gua milih siapa. Lah, gua mau beli nomor 1 nih. Emang nomor 1 siapa, Om? Bapak Dokter Randes Udin Mangap. Namanya lucu amat. Lu jangan nawain lu. Itu calon wali kota gua. Calon lu mah kagak bagus. Lu jangan asal ngomong lu, hati-hati. Pokoknya calon lu mah kagak bagus dah. Ah, brengsek lu, Dik. Berantem lu. Apa, Bang? Dia nih yang ledekin saya. Lu kecil-kecil ngomongin politik. Bubar sama lu. Udah bareng gua. Berantem aja lu. Awas lu, Dik. Bocah kecil-kecil ngomongin politik. Diajarin sama siapa lagi tuh ya? Emang lagi rame sini pilkada. Tapi ngomong-ngomong itu bocah jagoin siapa ya kira-kira? Ah, apa agak gua tanya dulu tadi ya? Itu bocah jagoannya siapa itu? Kali aja dia jagoannya sama kayak gua. Ah, apa jadi goblok banget gua ya? Hei, gol. Sini, gol. Apa? Lu sendirian aja lu. Kenapa lu semalam nggak dateng? Ke rumah Bang Budoyo. Ah, kalau dateng mah enak lu dapet duit. Lah, kok gua agak dibilangin? Suwe lu. Lah, lu aja lu kebangetan payah lu. Perihal apa di rumah Baba Doyong? Buset, calon wali kota kita dateng semalam kemari. Lah, emang udah mau pilkada ya? Lah, udah, lu ngomong-ngomong udah punya jargon belum? Emang siapa aja calonnya? Udah, jagoan satu lagi mah, minta aja. Jagoan gua aja nih, mantep dah. Iya, makanya siapa aja calonnya? Gua pengen tahu, itu kan hak biografi orang. Buset, pokoknya mah yang satu lagi agak bagus dah. Pokoknya calon gua aja nih mantep dah. Lah, kagak bisa begitu. Ini mah hak politik, lo kagak bisa maksa gua. Bebas gua mau milih siapa. Iya, gua ngerti. Hak politik itu bebas. Pokoknya yang calon satu lagi udah, ini aja nih calon gua nih. Lu mau apa dah? Kagak bisa begitu, Jol. Ini negara demokrasi. Lihat ini sebuah gol jadi nyerapit amat ya. Jargon lu siapa sih namanya? Buset, lu kagak kenal emang calonnya. Namanya Bapak Dr. Handes Udin Mangap. Dari namanya aja kagak ada bakat dia jadi wali kota. Buset, lu jangan begitu, Gol. Ntar gua buktiin calon gua bakal menang. Udah, kagak. Dari namanya aja gua kagak srek sama dia. Buset, brengsek amat lu, Gol. Ah, udah jelek namanya. Buset, ntar lu gua buktiin kalau calon gua menang, gua bom di kampung. Lu mau kemana? Ngambek kali. Woi, penjol, mau kemana lu? Bodo amat. Gol, apa Gol? Ngambek dia sama gua gara-gara jargonnya gua ledekin. Lah, gimana sih? Jargon apaan maksud lu? Buset, lu kagak tahu tahun politik ini lagi panas. Oh iya, lupa gua. Semalam gua diundang. Lah, terus lu semalam datang dibagi apa lu? Semalam gua dibagi amplop. Lumayan, dalamnya gocap. Lu sih kagak dateng. Wah, ini nih, satu suara nih masih penjol nih. Lah, belum tentu, Gol. Itu namanya luber. Langsung umum, bebas rahasia. Ya kan nggak bisa begitu lo. Duitnya lo makan, orang kagak lo pilih. Jahat lo. Ya namanya demokrasi mah bebas, Gol. Namanya orang bagi, ya gua terima. Nah, ketahuan lu penjilat lo. Duitnya diambil tapi kagak mau milih dia. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap, hap, lalu ditangkap. Wah, suara gue bagus juga nih. Kalau ikut lomba bisa menang nih. Bang Ojan, sini. Apain lu, Soki? Sendirian. Sini apa, Bang? Gue mau ngomong sama lo. Apaan sih? Oh, orang gue pengen main. Main mulu sama ngari-ngari. Ah, lu ngapa sih? Bang, besok mau nyoblos siapa? Nyoblos apa dulu nih? Lah, nyoblos wali kota. Emang siapa aja wali kotanya? Lah, pilih nomor 1. Lah, emang siapa calon nomor 1? Lah, oh, udah, yang penting nomor 1. Lah, ini pilih. Wah, mau ngapain lu? Om, sini Om. Apa? Ini duduk. Lu ngomong apaan lu? Kecil, ngomong politik. Lah, lu kali yang kecil, badan gua mah gede. Ah, nah, lu geledekin nih sama Soki. Ah, suwe banget lu, Jan. Sekian lama aku menunggu. Ah, lu rumpi kalau ngomongin politik lu ya? Emang adiknya? Om. Mana coba duitnya? Lantar Om, duitnya tunggu udah nyoblos. Lu yang ngomong, gue yang ngos-ngosan. Lah, lu ngapa Jan? Ketawa, ngerti aja lu. Gua mah lagi nawain Zokir, sebener. Ah, gua mau pulang. Gua kali pada ngomongin apaan? Lu mau kemana? Gua mau pulang. Ah, pada bener, pada kagak kena duit. Ah, bocah. Pikir pada ngomong politik, mending ada duitnya. Ah, Om, beneran Om sih Om. Gua mau ngajak ngomong lo. Masih Bang, ini pasti ngomongin politik nih. Kayak lu tahu-tahuan aja Om, ngomong-ngomongin politik. Iya lah tahu, abang samanya no, Bang Sauki. Kecil-kecil ngomongin politik. Kagak, gua mau bilangin lu. Kira-kira bapak lu udah punya jargon belum? Emang jargon apaan sih Bang? Buset bocah, calon wali kota. Ah, emang calonnya siapa aja Bang? Pokoknya calonnya ada dua. Pokoknya yang satu mah kagak bagus dah. Lah terus calon jagoan abang siapa? Pokoknya lu bilangin bapak lu ya, suruh pilih Bapak Dr. Handes Udin Mangap. Siapa Bang? Udin Mangap. Lah emang apa Om? Jelek banget Bang namanya. Bu, sorry jangan sembarangan Om. Gitu-gitu dia calon wali kota. Lah Bang, kalau nama wali kota mah yang bagus Bang. Misalnya Dr. Andes Hari Hidayat. Lah ini Dr. Andes Udin Mangap. Udah, pokoknya bilangin tuh bapak lo. Suruh pilih nomor 1. Kagak Bang, awal Bang. Lah, pulang pulang. Mau boleh terus tadi. Pokoknya jangan lupa Om, nomor 1. Bang, bang, aku. Gua kudu milih siapa ntar ini? Buset, ya lupa. Tadi kan udah dikata, namanya Udin Mangap. Lah, ngapa jadi jelek amat tuh Udin Mangap? Ya, jangan lihat namanya, Mak. Lihat pokoknya mah, yang penting ininya nih. Apanya itu? Lah ini pokoknya begini aja. Banyak duit gitu. Ya pokoknya mau mambrak tuh duitnya orang. Lah pantesan si Om nyuruh semalam milih nomor 1. Lah itu dia nomor 1, namanya tuh Bapak Dr. Handes Udin Mangap. Lah namanya jelek amat. Lah jangan pakai lihat namanya. Ya, iya, biasanya namanya jelek, rezekinya bagus. Nah itu dia. Makanya pilih dia tuh nomor 1, jargon saya tuh. Iya. Jangan lupa pokoknya. Iya. Nah terus gue dapat apa ini? Kata si Om katanya kalau kagak dikasih duit jangan mau. Buset si Om nyerabit amat ya. Gue aja sendal udah habis 3. Tapi kamu ngomong begitu. Ya udah, kan pilkada masih lama nih. Udah masak dulu ya. Ya. Nomor 1 ya. Ya. Buset susah juga ya nyari duit ya. Baru dapat 2 ini gua. Buset siapa lagi orangnya ya? Mana kudu ngumpulin 200 orang. Ah, dasaran masih lama. Bodoh ah. Buset, lu cepat ikut kemana ya? Buset. Aduh, ngeliatin gua aja. Ngapain lu di situ? Jangan di situ, gua yang tak umpet ketawa. Dikit aja. Nggak ada. Bang, abang udah ketemu belum sama Bang Penjo? Ah, belum. Emang apa si Penjo? Bang, besok abang pilkada, abang milih siapa, Bang? Ah, lu kecil-kecil segala pilkada diomongin. Lah, Bang, pengetahuan itu perlu. Saya belum tahu. Kata Bang Penjo, katanya ada duitnya, Bang. Tuh kan, lu udah ngomongin duit kecil-kecil. Udah, makanya kagak usah. Bang, abang tahu nggak jargonnya Bang Penjo? Si Udin Mangap kan? Iya, Bang. Kalau kata saya mah, dia kalah. Emang siapa sih, Bang, lawannya? Ah, lu belum ukuran dah ngomongin politik. Lu masih kecil. Lu tahu lu tuh main, mau makan. Dah, lu mau pulang ya. Hei, mau kemana? Ntar kalau ada amplopnya, bagi gua kagak nih. Nah, kalau ada amplopnya, lu 30, gua 20 dah. Nggak apa-apa, ya. Gua nyari ah, ntar ketemu bocah lagi.